Nyob zoo cov kwv tij sawv daws, kuv yuav coj peb los mus saib ib qho teeb meem uas yog nyob rau ntawm teb chaws Nplog ntawm no, yog lub thwm dem npaim uas Suav tuaj ua nyob rau ntawm no. Cov kwv tij Hmoob Nyab Laj tuaj ua zog nyob rau ntawm lub koom ti Hais Mes ntawm no na. Kuv coj peb los mus saib lub sij hawm no yog lub sij hawm noj tsiab es sawv daws mus tsev, sawv daws ib txhij mus tsis muaj nyiaj na. Lawv tsis muab nyiaj rau cov kwv tij Hmoob ua zog no mus noj tsiab mas thaum lawv hais mas lawv tias lawv yuav muab nyiaj siab, tab sis thaum kawg lawv mus nqa nyiaj no lawv muab nyiaj qis kawg li. Cov kwv tij lawv sib cav sib cav cuag tsi na. Kuv coj peb los mus saib na ntawm lub koom ti Hais Mes ntawm no na. Xyoo no yog ib xyoo uas qoob loo tuag tag, sawv daws thiaj li tuaj ua zog nyob rau lub sij hawm no, tiam sis thaum kawg cov Nyab Laj ntawd kuj tsis muab nyiaj rau peb Hmoob thiab, lawv mas tej tug mas twb xav quaj li, tej tug tau nyiaj tsawg mas tsis hais, tab sis tej tug tau nyiaj ntau mas xav quaj xav poob lub kua muag li tiag na. Chốt câu gửi tiền về nhà đúng không? Chiều 1 giờ lên nhá. Ib pliag nej mus lawv muab cas no nyuam qhuav yog tag. Peb tsis paub paub tias yuav yog tus twg hos. Tuag, yog tuag tuaj ob tug, peb tod tuaj xwb. Peb mus peb ob tug tuaj nyob peb mus nqa tswm peb. Noob teev li es peb nqa tswm peb es leej twg zam kuaj peb. Yog tsis zam kuaj peb yog kuv peb mus lab txog peb no. Peb mus peb yeej tsis ntaus tag, yog muab tsis peb cov nyob noj mov noj mov. Yog tias peb tsis paub tas peb poob ntsug peb tsis paub xwm peb mus noj kuj poob dlawb peb li txog has ko. Coob mus no na. Ua, txom nyem tiag tiag li yog. Nej tsis npej nrog nws sib ceg tau tas nws thiaj lam hais ntawd xwb, muab cov qe nej noj no. Qhov no nej nyuam qhuav hau no. Tsis muaj kua txob ntxuav tsis lam noj no yom. Txom nyem tiag tiag na, kwv tij na. Tseeb. Yog lawv leej twg hnov mas txhob tuaj no na. Nyiaj tsis tau nyiaj lawm. Peb mus nyiaj tsis tau nyiaj mas peb los hau qe noj xwb lawm. Nyab Laj tsis muab nyiaj peb lawm, txhob tuaj ua qhov no, muab lub cov qe no hau noj na. Nyab Laj sib ceg peb twb nrog Nyab Laj sib ntaus os. Txhob tuaj cov Hmoob sawv daws. Suav kuj tsis phem thiab mas, tab mas cov Nyab Laj tuaj ua no lawv phem na. Tuaj txog ces poob tsis tas li, txhua tus poob tsis tsis nce tsis li. Thaum yuav kuv kiag los twb poob tsis thiab. Tsis muaj ib tug nce kiv li na. Koj mas nej hais tsis tau mas, thaum nej twb tsis nce ntawd nej tsis tau, peb hais peb nce ntawd mas, Nyob zoo cov kwv tij sawv daws. Cov kwv tij ua hauj lwm ntawm lub koom ti Hais Mes ua nrog Suav thiab ntawm lub thwm diam npaim no, txog lub sij hawm lawv yuav mus noj tsiab es lawv mus nqa nyiaj es tsis tau nyiaj thiab lawv muab tsawg tsawg, lawv los sib cav sib cav. Lawv nqa ib tag kis nyiaj tsis tau kiag, txog lub sij hawm tav su nkaus lawv tsis tau nyiaj kiag, lawv thiaj los noj su tag lawv mam rov qab mus nqa nyiaj no na. Yog nqa tsis tau mas lawv ntaus xwb ntag na, zaum no no, cia peb saib mus ntxiv na, tab tom los noj su na. Cov mov zaub tas, ua zaub no, zaub no. Npaum tawg tshaj. Sab tshaj ntawd lawv dag peb kiag xwb os. Rau dag lauj ntau lauj. Peb tuaj txog tom Pov Xeeb peb rau dag xwb, tsis dag zaum ob thiab. Xyov tes li lauj. Mov tas thiab tsis muaj mov noj, zaub los tas thiab. Noj zaub li no xwb na, tij na. Zaub los tas ib co noj mov qhuav tsis muaj noj. Peb nyob ntawm no mas noj txom nyem tshaj plaws li, noj dog noj dig yam twg mas tso dog tso dig no xwb na. Lawv ua zaub ua mov hauv lub yias dab tuag rau peb noj na. Cov zaub qhwv mas tso no yoov mas ya ntsug qees no. Tsw ntxhiab tshaj plaws, cov zaub qhwv mas tsuj mus tsuj los los av li muab ua rau peb noj xwb na. Ua chaw txom nyem ntsuav xwb. Kwv tij Hmoob tseg txoj kev ua zog rau luag teb na, noj txom nyem tshaj plaws. Cov no yog cov kwv tij peb yuav mus sawv daws mus tsev mus nqa tsis tau nyiaj los txog tsis muaj mov noj, xav txog lub kua muag poob. Txij no mus tim siab, cov zaub qhwv no lwj tag los muab rau peb noj, tuav siav noj tuav siav tiag tiag lawm. Noj cov taub pem no hau tsis xws hau kib tsis xws kib tsis muaj ib daig nqaij hauv kiag na. Tawv yeej tsis twm li mas peb lam noj tuav siav xwb. Peb haiv Hmoob txom nyem dhau heev lawm. Luag pab ib mab sua luag khiav lawm tas tab tshuav peb nyob mas laj, tshuav cov qos liab no thiab mov los tas lawm, tsis ib co tsis tau noj na. Tau noj mov na? Tau ne, muaj zaub noj. Ua zaub rau mas noj, yus ua yus thiaj qab, lawv ua xyov tes puv huv. Nyob txom nyem tshaj nram tej no zoo, tsw ntxhiab tshaj plaws lawm. Nyob qias neeg tshaj plaws lawm. No yog lawv ua lawv noj lawv ua qab na. Qias neeg ntsuav xwb, qias neeg tshaj plaws, tsw ntxhiab tshaj plaws ntawm no na. Yoov mas tsw, yoov mas ya cuag no xwb na. Nyab Laj, Pob Yib lawv li, lawv txhoov lawv ua su noj no. Peb los mus saib cov kwv tij no. Kwv mas, lam noj dog noj dig na. Tab tom los sib cav txog nyiaj txiag mus tsev. Thaum no peb hais zoo zoo lawm mam txais, peb tias yog tsis muaj nyiaj txiag peb tsis ua no, peb tias muab muab muab. Tab tom sib cav txog nyiaj txiag na. Nws yog me saib hauj lwm no ua tau tau hauj lwm. Hais tias me teeg koj mas yuav kom mej mus no peb, mej yuav kom mej no peb mas mej tsis paub mas mej haj yam nyuaj. No ob tug thaj los mas, mas yog lawv yuav kom mej mus no peb mas haj yam nyuaj rau mej. Kuv xav los yog mej tau ua ntxhais kiag. Mej xav, peb yog no twb yog keej kawg, peb ntsws ntsws yog twb tsis kav lug tsev. Hais tias mej hais lus Nplog kuv hais lus Nyab Laj xwb, mej hais tsis tau lawm. Peb cov no lus Nplog kuv txawj, lus Nyab Laj kuv txawj, peb twb tseem cav muaj. Ua tiag tiag, tsis yog tsawg na, coob tshaj plaws. Tsis tau nyiaj mus tsev nyuaj siab kawg na. Leej twg los chim siab. Koj ntaus leej twg taub hau no? Sav yog tawg kiag. Tej ua sav no ntsia nkaus yog loj ntag. Nyob rau lub thwj diam nplaim no, nyob rau lub koom tis hais mws no mas noj txom nyem thiab nyob chaw txom nyem thiab noj dab noj tuag xwb nawb. Nyob xyaw tej zab no tiag Rov tom sau nra mus tsev na. Tsis muaj nyiaj mus tsev kiag na cov no na. Muaj nyiaj qiv qiv ces ua siab npau npau los tsev na. Tus no los tsis muaj mov noj thiab txom nyem tiag tiag na. Noj tuav siav na lub koom tis no, peb mus zov ris siab tsis tuaj na. Ua li cas kua muag siab los tam sim no lawm. Thov ceeb toom rau sawv daws txhob tuaj no, zog muaj ntau lwm qhov ua, ntawm no yog ua sab thiab no noj dig thiab ua kom ob sij hawm tseem tau nyiaj qis tshaj plaws na. Ceeb toom rau cov kwv tij nyob teb chaws Nyab Laj nyob rau teb chaws Nplog na. Yog tuaj ua zog mas nug tseeb tseeb txhob cia lam li maub tuaj li ntawm peb no, peb cov no feem coob cov maub tuaj xwb zoo li no ntag na. Noj mov qhuav li no. Mus nqa nyiaj noj peb caug, nqa nyiaj noj thiab. Coob thiab pab mus txoj kev no, pab mus txoj tom no mus tuav kev ntawd, puas cuj puas nag ntawd. Mus tom no haj ze zog, tsuag caum lawv thiab mas. Pos huab tes nyob tom no na. Cov phooj ywg no, yuav peb mus yuav txog tiag tiag. Mus hab nyiaj cov lwm tiag dab vog tom no lawm. Hais hum mas hum, hais tsis hum mas tsis zoo li, tsis yuav. Coob khem, mas lom zem xwb. Ua lawv zog lawv tsis muab nyiaj ces tuam tswb mus ntaus tiag. No mas nej kwv thiab zov kuv xwb mas. Peb mus muaj phem thiab zoo los nej pom tag. Saib nws ob peb leeg. No peb tuam tswb mus, pawg lug no lawv npaj no tag mas. Peb mus tom no mas puav qhov rooj. Mus tom no mas lawv yuav tsum kawg muab nyiaj, tsis muab mas seb lawv ua cas peb xwb. Peb yawm thawj no, lawv tuaj hav ob peb hnub los lawv tsis muab nyiaj li. Yog peb tuaj mas lawv yeej muab xwb. Nyob tom tsev tod na. Yog yeej kawg muab nyiaj na, peb coob khe na. Coob tas tas li. Ua, yawm thawj yooj twg? Yawm thawj pem. Sab sib ntaus no, npau taws teb. Ua tsi tom no thiab? Mus saib zog tsis yog lawv sib ntaus yas.